ƀôn sang. Hrơi anai kâo mơdơ̆ng đĭ sa video, wơ̆t hning mơ̆n kơ ƀôn sang ană plơi pla ta. Lu tơlơi tlih tlen ruă tơnap, tơlơi čang rơmang, čang hmâo tơlơi rơngai, čang hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, tơlơi brơi ƀơ̆ng huă. Mơdrŏng sah đĭ kơjar hrup arăng, ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta čang. Sui thun laih, sui blan laih, ayŏng adơi met wa ta. Anai met wa ayŏng adơi ta. Ta mơnuih pô lŏn ta đaŏ Ơi Adai ta đaŏ. Ta jơnum mơ̆ng đưm đă rơh hlâo adih. Tơ Yuan trŭn nŏm ta anai ngă. Ñu kah ană phe djoi, kah ană phe phung. Ñu yơh pơrŭng ta, met wa ayŏng adơi ta đuaĭ čar anai, đuaĭ čar adih. Lui pơk, lui sang, lui đang hma, lui lŏn ala, lui amĭ ama kơnung djuai, tui mơ̆n ƀôn sang. Đuaĭ hyu anai ngă đuaĭ hyu lĕ, đuaĭ hyu čang kơ kâo kơ ƀuh, ƀă ƀing gơ̆ kơhnâo kơhnăk, kra brơi, tơlơi tơm dơ̆ tơm đơr. Čang kơ hmâo tơlơi rơngai hrup hăng arăng, hrup hăng lŏn ala arăng. Čang hmâo kơnuk kơna, čang kơ hmâo bác sĩ, čang kơ hmâo sang ia jrao đu anih hrup hăng arăng yơh, yơh čar Thái anai mơ̆ rai. Čar arăng anŭn. Tơlơi đaŏ arăng đaŏ lŏn anai tŭ, lŏn anŭn tŭ, đaŏ Phật tŭ, arăng brơi soh yơh. Mơak mơñai yơh, hyu lŏn ala arăng. Dua dơ̆ng kơnuk kơna arăng, mơak mơ̆ kơnuk kơna arăng. Lŏ čang tluh hyu, tơdah lĕ ƀing đing anai čang nao, hmâo pô kiăng brơi. Hmâo pô brơi nao brơi ƀơi, đu đing anai lĕ đing anŭn dơ̆ng arăng brơi nao. Anŭn tơlơi arăng, tơlơi hơdip mơda kơnuk kơna arăng. Pô Yuan trŭn mơ̆n anai ngă lĕ. Trŭn mơ̆n anŭn lĕ, ih đaŏ Ơi Adai ƀu brơi, ih ngă hma mă krư̆. Lĕ ƀu ƀôn sang đưm đă rơh hlâo ƀôn sang đuaĭ tui mơai, đuaĭ mơ̆ đuaĭ tui Yuan. Ƀing ngă bruă kơnuk kơna Yuan mơai mơ̆. Arăng čem hơbôh sang ñu anŏ ñu anŭn mơ̆, ñu krao ƀôn sang, dlăng ayŏng adơi, dlăng met wa, dlăng khua mduôn. Tơ thun ƀơi hrơi pă, ƀăng ih čang nao, lŏn ala ta mơ̆ng đưm đă rơh hlâo, ka ƀu hmâo sa čô Yuan anŏ trŭn mơ̆n anŏ. Ih čang nao ƀôn anai ih mơak mơ̆, ih čang nao ƀôn adih ih mơak mơ̆. Tơdah ih čang ƀu hmâo anŏ yăm ƀơ̆ng anai adih anŏ ih nao ƀơi ia ih. Ih tuah hăng grang, yao hăng čơnŏk. Ih nao ƀơi ia ih, ih wah mơ̆ anŭn, ih tiăng mơ̆ hñual. Anai anai ngă anai, Yuan nao, pơtrŭn nao, mă yŭk, yŭk hĭ djai krăn ƀiă yơh. Ƀu kem tao kơ anai ngă lĕ, dai hăng mă ñu dai kơ lŏk ñu tam yơh trai. Tiăm ƀu mă ôh pô sĭ ñu anŭn. Ƀu mă ôh pô tao hrơi anŭn. Mă ƀôn sang kơ, mă ană plơi pla kơ, kơ nao ngă hma anŭn, nao thu mă kơ, kơ nao tơkĕ djuh anŭn, nao mă mă kơ. Tiăm lĕ kơ ƀing anŭn, ƀing ngă hma kơ anŭn, ƀing nao ƀơi đĭ dih ƀăng lŏng lĕn anŭn, pô ƀing đaŏ kơ, lĕ kơ phản động ñu lĕ, lĕ kơ čere ñu lĕ, nghe lời người xúi giục ñu lĕ, nước ngoài ñu lĕ, lĕ xúi giục. Yuan anŭn nao pơ anŭn xúi giục lah, Yuan anŭn nao pơ anŭn pơrai lah, Yuan anŭn trŭn nao pơ anŭn pơdjai lah, Yuan anŭn trŭn nao pơ anŭn sĭ ta lah, sĭ čư̆ ta, sĭ keo ta, sĭ lŏn ta, sĭ čuah ta, sĭ mơtao ta. Ƀing met wa khua mduôn ta, kơ arăng boh hloh arăng yap. Mă krư̆ hĭ, mă čih hĭ jrao ƀing kơ thâo ƀĕ lĕ ngă bruă tăm ñu đuaĭ tui ñu laĭ anŭn. Yơh kơ tring nanao, lĕ nanao, pơ tring kơ dih, yơh mă oanh dih. Lĕ čang kơ yơh anăp, lĕ đĭ čang ngă čô trik lĕ. Păr čih jrao kơ yơh. Ih ƀuh, tơm anai Yuan ñu hơi. Anai tơm Yuan hĭ ngă. Brơi Yuan anai pô anai ngă đu nhiệm kỳ anŭn, đu thun anŭn, brơi pô mơkŏn dơ̆ng nao. Ih ƀuh yơh, ƀĕ ƀơ̆ brơi tĕ anai Yuan tơđet anai yơh. Ƀing mrâo anai. Yuan anai, lŏ kơ teh tên mơ̆ kơ ƀing Yuan, ƀing ngă mrâo yơh ƀing ih thư hơi anŭn. Anai mơ̆ ƀing ih thư, ƀing ih mai hơi anŭn. Mrâo anai soh. Ngă prŏng, yơh ƀing ih khơi hơi anŭn. Wơ̆t brơi lĕ kơ ƀôn păn dih lĕ. Brơi mă hmlei ƀŭk anŭn. Wơ̆t anăk Jrai ƀe ta anai ƀu đuaĭ anai ngă lĕ. Pơdjai hĭ anăk Ia Ron kơ. Anăk kơ kơi kơ. Kơ wĭt tơ brơi kơ pŏk ĕp anŭn. Wĭt kơ anŭn. Thăm djơ̆ anăk kơ ƀu anŭn. Thăm tơlŏ keo wai jek kơ mơnăn anŭn. Ƀu brơi kơ ĕp djơ̆ ôh. Anăk kơ. Pô ƀôn sang ta ăt sĕ mơ̆, pô ngă bruă. Lĕ ngă chủ tịch lĕ anŭn lĕ. Brơi wĕ brơi kơ pŏk ĕp lăng. Pô ta lĕ pô prŏng brơi wĕ ƀu ayŏng adơi kơ pŏk ĕp. Pơkeh mơ̆ brơi. Mơ̆ brơi. Lĕ anŭn anai ngă kĭ hĭ Yuan mŭt abih, tơma abih. Ƀôn pôh, ƀôn pan, ƀôn čik, ƀôn ênan, ƀôn sai dih. Tui ngă khua prŏng lĕ. Arăng ngă khua prŏng thâo mơkiăng ƀôn sang arăng dlăng. Arăng thâo ĕp ană plơi pla, arăng tơm blang ană plơi pla. Brơi ƀơ̆ng huă. Anai anŭn ngă ñu chủ tịch lĕ. Ôh, brơi Yuan yơh, kĭ brơi Yuan tĕ mă ƀôn sang. Tơ ƀôn sang ngă hma anŭn ƀă brơi kơ Yuan. Tui lĕ ngă kriăt lĕ, ngă prŏng ngă krin lĕ. Yua ƀing mlŏ hĭ kơ anŭn, lĕ ngă công an lĕ mlŏ hĭ anŭn. Mă krư̆ hĭ mlŏ kơ mơ̆ kơ jah hma. Hĭ ƀuh yơh. Pơ Yuan hĭ djai ngiăm lăm drơng anŭn jah hma. Tơtlon sa trăm kơ kơm lăm hlâo. Kiăng mă krư̆ lĕ. Hĭ ngiăm lăm drơng lĕ. Hĭ ƀuh yơh. Hĭ ngă tơdruă Yuan yơh. Pơ Jrai ta anai lĕ. Tơ kơ anŏ ƀôn ih čang ƀôn ih hŏ ngă công an anŭn, anai hĭ Đồng Nai. Mă hĭ abih lŏn ala, anai Đồng Nai anai ngă, ih huyện lah. Hĭ ƀuh yơh, ngă công an, ngă čơnĕk, čơnĕk kơ plơi pla ƀôn sang, tơ ƀuh lĕ. Anai Đồng Nai yơh, arăng pơprăt, anai pơdjai ƀơi klŏng ƀơi lan dih. Yơh arăng pơdjai pơlôč hĭ ƀôn anŏ anai, anŏ arăng dih. Kơ ƀing ngă chủ tịch ngă ƀôn. Yơh mă rơna ƀôn mơhai hŏ anŭn, hĭ ƀuh yơh. Lĕ ngă bộ đội ngă krin kron ƀơi lĕ Yuan pơđĭ brơi lĕ hŏ kơdơ̆k mơtam yơh ƀôn hĭ hŏ kơ ƀôn, ƀôn ih nan ƀôn, ƀôn khă kơ. Lĕ ngă bộ đội. Lĕ ngă bruă prŏng, ngă čang kơ mơ̆ anŏ anăn Bác Hồ anŭn. Anai ƀuh lĕ, arăng pơčôt, arăng pơčôt, arăng pơmčao ƀĕ abih, lĕ ƀĕ abih. Anŭn ƀă čư̆ ta, anŭn ƀă lŏn ta. Yuan anai mă hĭ hma, anai mă hĭ ayŏng adơi, anăk mơnê tơm dra, anai ƀrăp sơut. Anai đa ƀing tlâo čô anăk, dua čô anăk. Lui ung, lui anăk pơ sang yơh, Yuan plư anai hĭ ƀleh ƀă răp sơut dih. Pơ anai anai, đa sĭ ƀă Trung Quốc, đa sĭ ƀă anŏ Đồng Nai, Bình Phước đa. Tơ ƀuh lĕ. Yơh ƀôn mơi anŭn, gih ƀôn du mơi anŭn dơ̆ng. Lĕ ung ngă anai ƀơi lĕ. Ñu nao anŏ, ngă anai bruă lĕ răp sơut dih lĕ. Pin Yuan anai brơi ngă đĭ ƀơi Gia Lai anŭn lĕ. Wơ̆t wĭt tơ anai ngă lĕ ung ƀă đam. Yuan tơ̆ng mơ̆ pia nao khai báo. Yuan khai báo tơ anai ngă lĕ. Ung nao bưp yơh. Anai čăm ñik mơ̆ng tran, anai ƀuh. Ngă hĭ anai luč mơ̆ Yuan pơhư. Ngă hĭ bruă prŏng ƀă huyện. Djai mơ̆. Djai hĭ khua kơ anŭn. Lĕ khua adơi anŏ ih luă kơ mă yui kơ anŭn. Kơ yơh lĕ ngă bác sĩ anŭn. Hlơi mơ̆ pô čŏng hlơi anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀu tui Yuan klin lĕ anŭn. Pô mơ̆ kơ đaŏ Ơi Adai lĕ chống nhà nước, phá rối an ninh, chia rẽ đoàn kết. Lĕ mơ̆ kơ prŏng prai lĕ. Pô lĕ kơ ngă bác sĩ lĕ anŭn. Hlơi ñu prŏng anŭn, hlơi ñu prai anŭn. Dŏ tơm ñu lĕ pơdjai mơ̆ ayŏng adơi. Mơtuh treh tran hlâo. Ngă kơ. Hĭ ƀuh yơh, Yuan klin ngă. Ƀiă sa čan mơi, Yuan čang pơdjai. Wơ̆t ƀing pơđaŏ Yuan pơdjai mơ̆. Hĭ ƀuh yơh. Ñu ƀu lui yơh lah. Anai mơ̆ gơ̆m thơ rơneo, lĕ rơneo. Mơdah rơneo čang kơ thâo kre, čang kơ thâo răng. Ê ta čang, đa juăt mă ta. Sai huă jăm ƀơ̆ng ngă mă ta. Ih ƀơ̆ng anŏ arăng tơm tiap kơ ih. Djai tañ yơh. Anai yơh anŏ. Yơh kơ brơi nao yơh kơ mă tơlôl kơ, yơh tơlôl kơ anŭn. Hĭ ƀuh yơh. Tơlôl kơ ƀa yĕ lah sĭ anŭn lah, ƀơ̆ng čao lah anŭn lah. Sĭ hĭ jrao kơ anai ngă hret yơh, hret ƀrư̆, ƀrư̆ yơh. Mă tơlôl kơ anai ngă mă čô ƀŏk wak. Ƀơ ƀôn hlang anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Anai ngă lĕ, mplư mơnam ê, mplư huă sai, pơmrah hĭ kơ ƀrư̆ ƀrư̆. Hĭ ƀuh yơh, Yuan phơt, Yuan ngă kơ ta. Yơh mă oanh kơ, yơh mă leo kơ, yơh mă suan, hĭ ƀuh lĕ. Pơdjai klôt lĕ yơh. Ñu čang kơ brơi nao Yuan ñu hơi tăm nao mơnah anai ngă lĕ ñu git gai mơta yơh. Ƀu đơm lơ mơ̆ng blung ñu trŭn anai ƀu khĭn nao ôh lĕ ngă bảo vệ rừng. Ƀu mơ̆ ôh ngă kiểm lâm, ngă ƀing lâm trường. Tơ anai ngă lĕ, mơ̆ sa kiểm lâm, ƀĕ tơ ngă lâm trường dơ̆ng. Ƀĕ ngă ƀing bảo vệ rừng dơ̆ng. Tơlơi anŭn, tơlơi tao hrơi anŭn. Yuan klin kơ tao hrơi tơlơi prai, tơlơi pơdjai ta anŭn. Yua ƀôn sang ta tao hrơi anŭn. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo Yuan ka ƀu trŭn anŭn, anŭn ta hơdip mơak kơ lĕ. Ê tơnăng, ê mơnơm, ê juăt, ê ană tŭ, ê gŭk mĕ tŭ, ê mơnơm. Anai tơ Yuan nao hĭ anai ngă lĕ. Ê kuai hĭ ƀăng ê, ê huĭ mơ̆ ê mơnơm. Ê mơ̆n ih, ê anai anŭn ih, ƀu mơ̆ čang yôm dơ̆ng. Yuan prai. Anai hĭ anai, dŏ pơ sang ih yơh. Dŏ ƀơi lŏn ih yơh, dŏ ƀơi wơ̆n ih yơh. Anai dŏ mơnah anai ngă lĕ. Prai ih ƀrư̆, ƀrư̆, ƀrư̆. Ƀĕ ñu suat yah, suat. Anŏ lu mơta yơh. Anŏ ƀâo brŭ anai dih. Anai ngă lĕ, ƀĕ ih đuaĭ ih tơnăn ƀĕ. Ta mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih, ta ƀu čang dŏ ôh tơnăn, brơi ayŏng adơi ta dŏ. Ta thâo yơh lĕ, lŏn sat. Ƀu ƀai ruă lu đơi lĕ lŏn pơthâo, tơ anŭn yơh ta, lŏn kơ dŏ, lŏn kơ mơ̆, tơ Yuan anai dŏ anai ngă lĕ, kông, sĭ. Ih ƀuh yơh, bư̆ mơga. Đưm hlâo dih, ih bư̆ mơga, đưm hlâo dih. Ih prơh hĭ rơmô tŭ, ih phơi hĭ kơbao ih tŭ. Ƀơi lŏn ala ih ƀơi tơm ngơ dih. Anai ih tơlơi tlâo ih yua kơ đa Yuan phiăng ih prơh lui anŭn tŭ. Tơtlam ih duah mă, đa rơmô ih thâo hluh, đa kơ đuaĭ wĭt đa. Anai tơ anai ngă anai, ngă hĭ war dŏp mơ̆. Đe kă hĭ rơmô khŏp ƀu kơ krôm lĕ anŭn. Đŏh đuaĭ, anai prai mơ̆, prai hơdip. Tơ tơmơ̆ rai Yuan anai lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Rai đưm anai mơ̆ pin ih. Anai prai rơmô hơdip đa. Đa prai mă hĭ pha gơ̆ đa. Ih ƀuh yơh. Ih anŭn. Anai mơ̆ kơ ƀuh, mơ̆ kơ mơdah, mơ̆ kơ mơthơr rơneo rĭm hrơi rĭm mông. Met wa ayŏng adơi ta lĕ. Yua anŭn ih grot ƀôn hyu anŭn. Lĕ ñu mơneo tơ hrơi ti thun ƀai. Mông anai ñu lĕ. Ngă mă bruă Yuan anŭn lah, mơ̆ sang anŭn lah. Yuan ngă brơi sang kơ ñu anŭn lah. Pin mơ̆ pô alah ah. Tơ tôn puh tông ñu anŭn. Ñu lĕ kâo kích động ñu lĕ. Kâo ƀuh abih yơh ñu sĭ lŏn sat anŭn. Anŭn ñu hơdip ayŏng adơi ƀôn sang. Ih grot lĕ sĭ anŭn lah. Mơ̆ ƀôn mơi anŭn kâo thâo mơ̆ ƀôn mơi anŭn. Ih win anŭn mă, čŏng mă lŏn anŭn. Sĭ. Tơdah hrơi kơ ñu ƀuh, ñu thâo. Đăm mông anai yơh tơlơi. Yuan Yuan kơ hlang tơgŭ đĭ mơtam yơh Yuan Yuan. Jom hĭ yơh hnor kơ. Tơ lĕ Yuan pheng tơ anai lĕ, pơi ƀơ̆ng ƀiă pih hnor tơ yơh čuă hlang ih tơ ƀôn sang. Mông anai hă kơ ngă yơh, đuaĭ tui yơh Yuan, lĕ Yuan mơak yơh, lĕ Yuan kơ mơjing brơi, Yuan brơi prăk kơ ƀing ih mơak yơh. Đĭ mă ƀuh dih dŏ kơ tlôn đao anŭn Yuan brơi mă ê čai brơi mă prăk mă ƀĕ mơtam mơak, mơtam mơak mơñai, mơtam yơh, yơh ƀôn mơi lĕ kơ ngă công an yơh ƀuh lĕ. Phơi yơh, ih kuet tơ̆ng anai pơ xã El Sai dih. Ñu thu ƀôn sang kơ ih lŏng ih kuet hă anŭn, ih ƀuh yơh prơ̆k phơi anŭn. Anŭn ƀuh, Jrai ƀiă huĭ pih. Kơdŭn pih. Yuan anŭn ƀơ̆ng hrip mă mơtam yơh. Mă ƀôn sang, mă mơeo, mă mơnuă, mă tơnap, ayŏng adơi met wa. Anŭn tơ mơ̆ tơlơi mơak. Tơlơi hơdip mơda, tơlơi brơi ƀơ̆ng huă, anai ĕp, anai čuă anai rai. Lĕ ta anai čuă anai ngui ƀôn anai ƀôn dih lĕ kích động lĕ. Phản động lĕ. Phá rối nhà nước lĕ. Phá an ninh lĕ. Tui phá an ninh. Tui hơduah lĕ anŭn phá an ninh. Yuan lĕ anai pơrai ƀơi lŏn ala ta lĕ. Tui ta anai phá pơrai ƀơi pơ̆k sang đah mơ̆ Yuan. Ƀơi huyện, ƀơi tỉnh Yuan, ƀơi thủ đô, ƀơi Hà Nội ih dih. Tơ mơ̆ Yuan trŭn nao. Mrâo anai mơ̆ Yuan trŭn nao lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Mông anai kâo bơni kơ abih bang met wa khua mơduôn tơ mơ̆n ƀôn sang. Mơ̆n tơ̆ng đih mơ̆ng čar ala Thái Lan anai. Lâo abih mông lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Tơm tơlơi mơ̆ kâo ƀuh đĭ, anŭn ƀing ih ƀing luôn rai, lĕ rai. Čang kơ mơ̆ thâo lĕ lu hloh dơ̆ng. Lĕ anŭn tơm tơlơi ƀuh anŭn thâo mơdah đĭ, kơ ană plơi pla anai ƀôn sang ta. Rơkâo tơlơi khăp pap, abih bang met wa khua mơduôn ƀing kâo rơ̆ng ƀuh lŏ rơ̆ng yap.